Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Tibar hodi observa diretamente kona-ba funsionamentu ka implementasaun projetu investimentu Pelican Paradise nian iha área Tibar, munisípiu Likisá nian. Maluk sira, tuir observasaun ne'ebé ami nota iha ne'e katak depois de governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru deside hodi kansela projetu investimentu Pelican Paradise nian iha área Tibar, munisípiu Likisá, daudaun ne'e atividade ne'ebé ami nota iha ne'e katak atividade hotu paradu, hafoin governu deside hodi kansela projetu ne'e. Tuir observasaun ne'ebé ami nota iha ne'e mós katak antes ne'e, durante ne'e kompañia hein hela prosesu instalasaun liña eletrisidade no mós instalasaun bee moos. Tuir ami nota iha ne'e katak governu konsege instala ona liña eletrisidade hodi fasilita kompañia hodi hahú implementa projetu ne'e. Ami mós nota iha ne'e governu instala tanke bee moos no kada loron husi servisu saneamentu água no bee moos sempre fornese bee iha fatin ida-ne'e. Maibé projetu ne'e hanesan ita haree katak iha ne'e projetu ne'e la'o kleur liu. Ami atu relembra hikas ba ita-boot sira katak projetu ne'e hetan ona lansamentu fatuk dahuluk nian iha loron 25 fulan Novembru tinan 2022 liubá, husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta no mós eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Desizaun kanselamentu ne'e marka finál ba planu boot investimentu iha Tibar hafoin liu dékada ida planeamentu no preparasaun ne'ebé atraza. Pelican Paradise asina SIA iha Janeiru tinan 2022, ne'ebé trasa responsabilidade sira governu nian ba rai, sistema bee moos no instalasaun elétriku sira. Maski BTL remata ona perfurasaun bee no EDTL monta ona transformadór, kapasidade eletrisidade nafatin la sufisiente ba nesesidades projetu nian. Lembra katak Pelican Paradise Group simu ona sertifikadu deklarasaun benefísiu tolu ho fundu investimentu inisiál ne'ebé kompostu husi Pelican Ahava Unip LDA ho millaun 90, Pelican Elior Unip LDA millaun 110, no rezerva Pelican Adara millaun 1. Dezde Janeiru tinan 2025, Pelican Paradise buka hela apoiu governu nian iha forma depózitu millaun 180 ho funan anuál pursentu 4, hodi garante fornesimentu bee, eletrisidade no lisensa konstrusaun nian. Tuir akordu investimentu espesiál SIAI nian ne'ebé asina iha tinan 2022. Maluk sira, tuir loloos projetu ne'e bainhira remata, projetu ne'e sei emprega ema na'in 1500, durante konstrusaun ne'e traballadór permanente na'in 1300. Hafoin konstrusaun no reflorestasaun ba área ne'e, valór investimentu totál husi projetu ne'e kalkula besik millaun 700. Iha estimativa katak pursentu 80 husi área totál sei hetan reflorestasaun no restaurasaun ambientál. Projetu ne'e sei dezenvolve ho kompleta ho turizmu integradu iha área ho totál mais ou menus ektare 158, ne'ebé lokaliza entre Tasi Tolu no Tibar, ne'ebé sei konklui otél ida, kampu golfe, rezidénsia sira, sentru dezenvolvimentu juventude, eskola no seluk tan. Tanba ne'e maluk sira, hanesan ami relata ona ba ita-boot sira katak daudaun ne'e la iha ona traballadór husi kompañia investimentu Pelican Paradise maka daudaun ne'e halo servisu iha ne'e, no fatin ne'e daudaun ne'e mamuk tanba depois de governu foti desizaun hodi kansela investimentu ba projetu ne'e. Tuir observasaun balun ne'ebé ami nota no ami asesu husi seguransa balun ne'ebé daudaun ne'e sei fó hela seguransa iha fatin ida-ne'e katak iha loron seguransa sira só haree de'it, halo seguransa iha parte portaun tama mai ne'e, maibé iha kalan husi parte kompañia nian, liuliu traballadór sira husi kompañia nian sei mai nafatin iha fatin ne'e hodi fó seguransa ba sira-nia sasán balun ne'ebé daudaun ne'e sei tau hela iha ne'e. Ita espera katak desizaun governu ho kompañia ne'ebé antes ne'e halo hodi halo lansamentu no ikus mai governu deside hodi kansela, espera katak sei hetan solusaun di'ak entre governu no kompañia. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.